Bom dia, todo mundo. Morgen zusammen, Que a graça do Senhor esteja sobre cada um de vocês. dass die Gnade des Herrn über euch alle sich ausgießt. Como eu sempre digo, é sempre alegria estar junto com os irmãos. So wie ich immer sage, es ist mir eine Freude, mit den Geschwistern zusammen zu sein. Conhecer sempre mais um pedaço do corpo do Senhor. Noch ein bisschen mehr vom Körper des Herrn kennenzulernen. E hoje, podendo ser instrumento do Senhor para edificar um pouco mais a tua fé. Und heute Instrument des Herrn sein, um deinen Glauben noch weiter wachsen zu lassen. Ontem nós falamos de três coisas. Gestern haben wir über drei Dinge gesprochen. Falamos de três princípios e fundamentos. Gestern haben wir über drei Prinzipien und Fundamente gesprochen. O primeiro, Das erste, nós vamos tratando sobre as coisas do dia a dia. sprechen wir über das Tägliche. E isso, então, levamos sobre a imagem que temos de Deus. Und darum ging es über das Bild, das wir über den Herrn haben. Nesse tempo, In dieser Zeit, o Deus desse século der Gott dieses Zeitalters tem tentado tirar de nós hat versucht, dieses Bild von uns wegzunehmen. essa imagem que carregamos de Deus, Dieses Bildnis, das wir von dem Herrn haben, hat er versucht, von uns wegzunehmen. fazendo com que nós tenhamos esse Deus distante ou até mesmo frustrado com Deus. Er wollte in uns dieses Bild generieren, dass der Herr sehr weit von uns weg ist oder dass der Herr frustriert ist mit uns. Segundo ponto, Das Zweite, falamos então de algo um pouco mais profundo, worüber wir gesprochen haben, ist, das hat ein bisschen mehr Tiefgang. que é a nossa memória de armazenamento, Da ging es um unsere Gedankenwelt, über unsere Erinnerungswelt. aquilo que carregamos, Das, was wir uns mittragen. as frustrações, Die Frustrationen, os traumas, die Traumas. que falamos acerca do perdão. Und wir haben über Vergebung gesprochen. E por último, Und das Letzte, nós falamos de algo da natureza. haben wir von der Beschaffenheit gesprochen. E dentro dessa questão da natureza, Und in dieser Beschaffenheit falamos da essência da serpente que foi colocada dentro do homem. haben wir darüber gesprochen, dass die Essenz der Schlange in einen jeden von uns hineingelegt wurde. E isso se manifesta em nós como orgulho. Und das manifestiert sich in uns durch den Stolz. O orgulho é a pior coisa que podemos carregar, Stolz ist das Schlimmste der Dinge, die wir tragen können. porque o orgulho é a essência da independência. Weil Stolz ist die Wurzel von der Selbstständigkeit. Quando nós nos tornamos independentes, Wenn wir selbstständig sein möchten, selbst losgelöst von Gott. quando nós nos tornamos, quando conseguimos resolver os nossos problemas dentro de nós. Wenn wir es schaffen, unsere eigenen Probleme intern zu regeln. E essa é a maior essência dessa geração. Und das ist die Essenz dieser Generation. Olhe para dentro de você Schau in dich hinein e encontrará respostas. und du wirst die Lösung finden. Mas como assim? Aber wie soll das gehen? Como eu vou encontrar respostas dentro de mim? Wie werde ich die Lösung in mir drin finden? A minha resposta não está dentro de mim. Meine Antwort ist nicht in mir drin. A minha resposta está em Cristo Jesus. Meine Antwort ist in Christus Jesus. Mas essa geração tem voltado para dentro de si. Aber diese heutige Generation schaut nach innen. E uma das palavras dessa geração é: encontre a tua melhor So. versão. Und ein heutiges Mantra dieser Generation ist, erkenne das beste Bild von dir selbst. O Senhor não veio te mudar. Der Herr kam nicht, um dich zu verändern. O Senhor veio te transformar. Der Herr kam, um dich zu verändern. Mudança é a mesma matéria, Veränderung ist die gleiche Materie. com uma forma diferente. Sie funktioniert nur ein bisschen anders. Transformação é a mudança da matéria. Veränderung ist die Änderung der Beschaffenheit, der Materie. Entenderam? Habt ihr das verstanden? Por que não conseguimos ser profundos? Wieso haben wir keinen Tiefgang? Porque muitas vezes nós não conseguimos ir na natureza. Weil oft schaffen wir es nicht, bis zu dieser Beschaffenheit durchzudringen. Se mudarmos os nossos comportamentos, Wenn wir unsere Handlung ändern, mas não mudarmos a nossa cultura, aber nicht unsere Kultur, voltamos a ter os antigos comportamentos. werden wir alte Handlungen immer wieder tun. Foi falado isso aqui. Genau das wurde vorhin gesagt. Eu até quero fazer as coisas, Ich möchte sogar die Dinge anders da machen. mas depois Aber danach eu volto a fazer as mesmas coisas. mache ich die alten Dinge genauso. Por quê? Warum? Porque eu não mudei a minha
a minha cultura, weil ich meine Kultur nicht os verändere, meus fundamentos. meine Fundamente. Mas, por fim, eu preciso ir no profundo. Aber dafür muss ich bis zum Grund gehen. Jesus deixa esse exemplo no tabernáculo, Jesus gibt dieses Beispiel am Tabernakel. no átrio, Im Atrium todo mundo entrava. konnte jeder einziehen. No lugar santo, Im Heiligen des Heiligen os sacerdotes entravam. konnte nur der Priester eintreten. Mas no Santo dos Santos, Das Heiligste vom Heiligen só o sumo sacerdote entrava. durfte aber nur der Hohepriester eintreten. Isso fala desses 3 níveis. Und da sprechen wir von diesen 3 Ebenen. O átrio Das Atrium seria essa memória que eu tenho de tarefas. wäre jetzt eben diese Erinnerung von Dingen, die wir jeden Tag tun müssen. Ali era o lugar do culto, do sacrifício, das práticas, das tarefas. Dort war der Ort, wo man tägliche Opfer gemacht hat, wo man Aufgaben erledigt hatte. Mas o lugar santo Aber im Heiligen, já era o lugar do ministério. im Heiligtum, das war eine Berufung. Ali é os meus fundamentos. Da findet ihr die Fundamente. Mas o Santo dos Santos Aber im Heiligsten vom Heiligen, é o lugar do relacionamento com Deus. da war der Ort der Begegnung, der Beziehung mit dem Höchsten. E o Senhor disse que ao soberbo Und der Herr sagt, dass dem Stolzen, ele resiste. dem wird er widerstehen. Não tem como ter relacionamento com Deus sendo orgulhoso. Es gibt keine Beziehung zu Gott, wenn man Stolz in sich trägt. Você pode ter uma tarefa, Du kannst Aufgaben haben, você pode até ter um ministério, du kannst eine Berufung haben, mas você nunca vai ter um relacionamento aber du wirst nie eine Beziehung zu ihm haben, se você não tiver a natureza do cordeiro dentro de você. wenn du nicht diese Beschaffenheit, diese Essenz von Christus in dir hast. Amém? Amen. Essa foi a mensagem de ontem. Das war die gestrige Botschaft. Mas ficou um ponto que a gente quer só dar uma pincelada. Ein Punkt möchten wir gerade noch anstoßen. Ontem, um irmão ele levantou uma questão Gestern hat ein Bruder noch eine Frage aufgeworfen e ele disse: perdemos ou não perdemos a salvação? und er hat gefragt, verlieren wir oder verlieren wir nicht unsere Errettung? E expliquei algo, Und ich habe es ein bisschen erklärt, mas eu creio que não foi bem ilustrado. aber ich glaube, ich habe es nicht so gut darstellen können. Como eu não quero deixar nenhuma dúvida aqui, Ich möchte gar keine Fragen offen stehen. eu só quero ilustrar isso de novo. Deswegen möchte ich es heute nochmal verbildlichen. O texto usado foi Hebreus capítulo 6, verso 4. Den Text, den wir gestern genutzt haben, war Hebräer 6, Vers 4. Denn es ist unmöglich, diejenigen, welche einmal erleuchtet waren und geschmeckt haben, die himmlische Gabe und teilhaftig geworden sind des Heiligen Geistes 5. und Até o geschmeckt 6. das gute Wort Gottes und die Wunderwerke des zukünftigen Zeitalters und abgefallen sind, wiederum zur Buße zu erneuern, indem sie den Sohn Gottes für sich selbst kreuzigen und ihn zur Schau stellen. A carta aos Hebreus direciona algo bem interessante. Die Briefe von Hebräer beleuchten etwas ganz Wichtiges. E segundo aquilo que nós ilustramos ontem, Das, was wir gestern uns angeschaut haben, essa é a essência do entendimento cristão. ist das hier die Essenz von dem Christentum. Veja só, por que você é cristão? Hör mal rein, warum bist du eigentlich Christ? Por que eu sou cristão? Wieso bin ich Christ? Por que eu não sou de outra religião? Wieso gehöre ich keiner anderen Religion an? E muitas vezes a pergunta é porque nós adoramos a Deus? Und oft ist die Antwort, weil wir Gott anbeten. Tem muitos que adoram a Deus. Aber es gibt auch viele, wo Gott anbeten. Mas por que eu sou um cristão? Aber warum bin ich Christ?
Essa é a essência do que temos que entender. Das ist die Essenz dessen, was wir verstehen müssen. Eu quero fazer essa ilustração com você. Ich möchte euch das mal aufzeigen. Ver se eu pego alguma coisa. Wenn ich jetzt irgendetwas nehme, Ariel, faz favor aqui, filho. Vamos pegar brasileiro. Meu irmãozão, vem cá você também. Pastor Cassiano, você pode vir aqui também? Preciso de 3. Vem cá. Diretamente de Hollywood. direkt aus Hollywood eingeflogen für euch. Veja só. Nós ontem falamos acerca da criação do homem. Gestern haben wir Gênesis 1 e 2. über Genesis gesprochen, über die Erschaffung des Menschen. Genesis 1 und 2. A palavra diz, e criou Deus o homem à sua imagem. Und das Wort sagt, da schuf Gott nach seinem Ebenbild. Homem e mulher os criou. Mann und Frau hat er erschaffen. Você está filmando? Não pode. É só que eu queria chamar você aqui também. Vem cá, fica do lado do Ariel. Criou Deus o homem, Gott schuf den Mann, homem e mulher os criou. Mann und Frau erschuf er. Amém? Amen. A mulher foi criada junto com o homem. Die Frau wurde gemeinsam mit dem Mann erschaffen. A palavra criar Das Wort erschaffen é criar a partir de algo que não existia. Erschaffen bedeutet, etwas entstehen zu lassen, was es bisher noch nicht gab. Não tinha a matéria. Es gab diese Materie noch nicht. Então Deus pega dele Also nahm Gott etwas von sich e forma esse homem. und formte diesen Mann und diese Frau. Mas em Gênesis 2, verso 5, Aber in Genesis 2, Vers 5, mas diz Deus que o homem não estava na terra. laut der Bibel gab es noch keine Menschen auf der Erde. Cadê esse homem e essa mulher? Also wo ist dieser Mann und diese Frau, die er in 1. Mose erschaffen hat? Então Deus faz, aí a gente vê a palavra não mais criar. Dort siehst du dann also, dass es dieses Wort erschuf nicht mehr gab. Nós vemos a palavra formar. Da kam dann dieses Wort stattdessen, er formte. Deus formou o homem do pó da terra. Gott formte den Menschen von der Erde. E Deus sopra essa humanidade dentro desse corpo. Und der Herr nimmt diese vorhergegangenen Menschen und haucht diese Menschen in den neuen Menschen. E esse corpo era o corpo de um homem, ser masculino. Und dieser Körper war der Körper eines maskulinen Mannes. Quando essa humanidade entra dentro desse corpo, Als diese Menschheit in diesen Körper Einzug hielt, imediatamente aparece uma alma. ist dann eine Seele entstanden. Criou, Erschuf, formou, formte e a gente usa a palavra ativou ou tornou. und wir nutzen den Sprachgebrauch aktiviert oder hat sich transformiert. Gênesis 2 ainda. In Genesis 2 Aqui está um homem. gibt es einen Mann. Amém? Amen. Corpo, Der Körper, alma die Seele e espírito. und der Geist. Deus olhou para o homem Gott sah den Menschen an e diz: não é bom que esse homem esteja sozinho. und hat gesagt, nein, es ist nicht gut, dass der Mann allein ist. Mas a gente não vê Deus falando, e Deus então criou a mulher. Aber wir lesen nicht, dass Gott gesagt hat, er erschuf dann eine Frau. Er kreiert. Toca de lado vocês dois. A palavra diz que Deus tomou a mulher do homem. Das Wort sagt, dass Gott vom Mann die Frau entnommen hat. E deu a ela uma estrutura igual à do homem. Und er hat ihr die gleiche Struktur des Mannes gegeben. Porque essa mulher já tinha sido criada junto com esse homem. Weil die Frau wurde schon erschaffen, sie war in dem Mann drin. Amém?
Amen. Amém. Amen. Tudo bem. Aqui então nós temos espírito, Also haben wir hier Geist, alma Seele e corpo. und Körper. Obrigado, Vitória. Tira a mulher. Nimm die Frau weg. Quando Deus diz assim, não coma desse fruto, Als Gott gesagt hat, iss nicht von dieser Frucht, porque certamente você vai morrer. weil du sonst sterben wirst. Porque esse é o fruto chamado fruto do conhecimento. Weil es eine Frucht war der Erkenntnis, der Offenbarung. Mas é o conhecimento do bem e do mal. Der Offenbarung von Gut und Böse. Aonde está o conhecimento? Woher kam die Offenbarung? Aqui. Die kommt aus der Seele. Quando o corpo come do fruto, Wenn der Körper die Frucht verzehrt, veja só, o corpo come do fruto, der Körper isst diese Frucht, schau her. a alma começa a se encher de doutrinas, conhecimentos, fundamentos, Erfüllt die Seele sich mit Wissen, mit Basen, mit Fundamente, cheio de estruturas da serpente. voller Strukturen der Schlange. E esse espírito passa agora a ir para lugares de morte. Ele está morto. Und dieser Geist geht an den Ort des Todes und wird tot. O homem então ficou dois? Der Mann ist also zweigeteilt. Não. O Nein. espírito está morto. Der Geist ist gestorben. Morreu. Er ist tot. Mas surge um outro ser, Also es entsteht dann etwas Neues. chamado corpo do pecado. Das nennt sich dann Körper der Sünde. É esse ser diabólico que começa a oprimir essa alma. Das ist dann etwas Teuflisches, was die Seele immer wieder erdrückt und erniedrigt. Romanos 8. Römer 8. O que acontece agora? Was passiert jetzt? Vem Jesus. Kommt Jesus. E o que ele faz? Und was macht Jesus? Jesus ele vem completo como o primeiro Adão. Jesus kommt komplettiert wie der erste Adam. Ele vai nas dimensões de morte. Er geht in die Dimension des Todes. Vamos ler o texto? Lasst uns gemeinsam den Text dazu lesen. Primeiro Pedro 13, 1. Petrus 13, verso 19. 18 em diante. 1 Pedro 3, 1. Petrus 3, 19, 18 em diante. 18 und folgend. Aí eu vou lendo aqui e você lê aí. Pois também Cristo morreu uma única vez pelos pecados, o justo pelo injusto, para conduzir a Deus, morto sim na carne, mas vivificado no Espírito. Denn es hat ja Christus einmal für Sünden gelitten, der Gerechte für die Ungerechten, auf dass er uns zu Gott führte, getötet nach dem Fleische, aber lebendig gemacht nach dem Geiste. Entenda essa palavra. Verstehe dieses Wort. Adão, Adam ele está morto no Espírito. ist gestorben im Geist. Todos nós nascemos morto no Espírito. Alle, die hier sind geboren mit einem toten Geist. Mas quando Jesus nasce, Aber wenn Jesus geboren wird, ele não nasce igual eu e você. dann kommt er nicht so wie du und ich. Ele nasce como o primeiro Adão, vivo no Espírito. Er wird dann geboren, so wie der erste Adam, erweckt im Geist. Então, ele diz, Jesus morreu, Also sagt er, Jesus ist gestorben, morreu na carne, er ist im Fleisch gestorben, mas vivo no Espírito. aber geboren, lebendig im Geist. Então, quando ele se entrega, Also wenn er sich hingibt, ele vai para a região de morte. geht er zu der Region des Todes. Mas a morte não tinha legalidade sobre ele, Aber der Tod hat keine Macht gehabt über Jesus, porque ele não estava morto no Espírito. weil er im Geist nicht gestorben war. Então, quando ele entra no Seol, ou nos lugares, nas mansões de morte, Also wenn Jesus dahin geht, dort im Todesreich, verso 19, Vers 19, no qual também foi e pregou aos espíritos em prisão,
in welchem er auch hinging und predigte den Geistern, die im Gefängnis sind. Os quais em outro tempo foram desobedientes à longanimidade de Deus, aguardava nos dias de Noé. Welche einst ungehorsam waren, als die Langmut Gottes harrte in den Tagen Noahs, Enquanto se preparava a arca. während die Arche zugerichtet wurde. Então ele está dizendo que esses mortos eram lá desde o tempo de Noé. Also bedeutet das, dass die Toten, wo da sind, seit Zeiten Noahs in diesem Totenreich sind. Então Jesus desce às regiões de morte, Also geht Jesus ins Totenreich, prega esses espíritos, predigt diesen Geistern, espíritos, Geistern, não alma, nicht Seelen, não corpo, nicht Körpern, espírito. Geistern. Efésios 4 Epheser 4 diz também: sagt das genauso. aquele que subiu, Der, wo hinaufgegangen ist, desceu também, ist hinabgestiegen. levou cativo o cativeiro Er hat die Gefangenschaft gefangen genommen e deu dons aos homens. und gab den Menschen Gaben. Efésios 4, verso 6. Epheser 4, Vers 6. Sete, perdão. 7. E a graça foi concedida a cada um de nós segundo a proporção do dom de Cristo. Jedem Einzelnen aber von uns ist die Gnade gegeben worden nach dem Maße der Gabe des Christus. Por isso diz, quando ele subiu às alturas, levou cativo o cativeiro e concedeu dons aos homens. Darum sagt er, hinaufgestiegen in die Höhe, hat er die Gefangenschaft gefangen geführt. Ora, que quer dizer subiu, se não também havia descido até as regiões inferiores da terra? Und den Menschen Gaben gegeben. Das aber, er ist hinaufgestiegen. Was ist es anders, als dass er auch hinabgestiegen ist in die unteren Teile der Erde? Aquele que desceu também é o mesmo que subiu acima de todos os céus para encherem todas as coisas. Der hinabgestiegen ist derselbe, der auch hinaufgestiegen ist über alle Himmel, auf dass er alles erfüllte. Qual foi a obra de Cristo? Was war das Werk von Christus? Ele foi na dimensão de morte, Er ging ins Totenreich, trouxe cativo não só os cativos, nahm nicht nur die Gefangenen gefangen, mas trouxe cativo o cativeiro. sondern auch die Gefangenschaft. Quem já ouviu a palavra Jesus tem a chave da morte? Wer hat es schon sagen hören? Jesus hat den Schlüssel zum Totenreich. Porque agora ele venceu não só o pecado, ele venceu a morte e venceu todas as estruturas. Weil jetzt hat er nicht nur die Sünde überwunden, sondern auch den Tod und alle anderen Sünden. Amém? Amen. Ele então, a gente vai ver, por exemplo, nos evangelhos, In den Evangelien lesen wir das auch, que na ressurreição de Jesus dass bei der Wiedergeburt Christi se viram muitos dos patriarcas andando em Jerusalém. viele Patriarchen, also Vorausgegangene, schon in Jerusalem rumgelaufen Quem sind. já leu esse texto? Wer hat diesen Text schon gelesen? Vamos para a Bíblia. Gehen wir zur Bibel. Mateus 27. Matthäus 27. (52) em diante. 52 folgend.
Abriram-se os sepulcros e muitos corpos dos santos que dormiam ressuscitaram. E saindo dos sepulcros, depois da ressurreição de Jesus, entraram na cidade santa e apareceram a muitos. Do 2 ao 54. 52 a 54. Und die Grüfte taten sich auf, und viele Leiber der entschlafenen Heiligen wurden auferweckt. Und sie gingen nach seiner Auferweckung aus den Grüften und gingen in die heilige Stadt und erschienen vielen. 4 também, você leu? 54? 54. Tu não leu ainda? Eu li. Pode ler. Als aber der Hauptmann und die mit ihm Jesum bewachten, das Erdbeben sahen und das, was geschah, fürchteten sie sich sehr und sprachen, wahrhaftig, dieser war Gottes Sohn. Então veja, muitos daqueles ressuscitaram junto com Jesus. Also schau, viele wurden wieder auferweckt mit Jesus. Qual que é a questão agora? Was ist also hier die Frage? Entendemos a obra de Cristo. Wir verstehen das Werk von Christi. Qual foi a obra de Cristo? Was war das Werk von Christus? Promover uma religião? Eine Religion zu gründen? Não. Nein, Foi vencer a morte. das war das Tod zu überwinden. Ninguém mais conseguiu fazer isso. Niemand sonst hat es geschafft. Então, o cristianismo, ele não é uma atuação só na alma. Also, das Christentum findet nicht nur in der Seele statt. É o poder de Deus no Espírito. Das ist die Kraft Gottes im Geist. Amém? Amen. Então, veja isso. Also, schau dir das mal an. Agora, Jetzt eu nasci morto. bin ich tot geboren. Mas em um determinado, aqui, corpo, alma, espírito morto e o corpo do pecado. Hier ist also Körper, Seele und Geist. Und hier bei der Seele ist der tote Körper. Mas um dia, Aber eines Tages a luz do Senhor brilhou sobre mim. kommt die Licht Gottes über mich. E eu entendi a obra da cruz. Und ich habe das Werk Christus verstanden. Reconheci que eu sou um miserável e estou morto. Ich habe gemerkt, dass ich tot bin, Eu não tenho condição de andar em Deus e ver Deus. dass ich nicht in Gott wandeln kann und ihn sehen kann. Eu sou miserável, fadado ao juízo. Ich bin dem Gericht ausgesetzt. E digo, Senhor, Und dann sage ich, Herr, eu aceito a obra da cruz. ich nehme das Werk am Kreuz an. E imediatamente o poder de Deus vem sobre o meu espírito Und sofort kommt die Kraft Gottes über mein e me Geist arranca da morte. und holt mich aus dem Todesreich. E eu nasci de Und novo. dann bin ich wiedergeboren. O corpo do pecado vai para a cruz Körper der Sünde geht dann ans Kreuz e é enterrado na água do batismo. und wird dann getauft. E aí eu volto de novo Dann komme ich wieder zurück a ter comunhão com Deus, in der Gemeinschaft mit Gott, a ter agora a esperança de um novo corpo. habe dann die Hoffnung eines neuen Körpers. E agora eu começo o meu processo de santificação. Und jetzt gehe ich den Prozess der Heiligung hier in der Seele. Amém? Amen. Até aqui tudo bem. Bis hier ist alles gut. O que tem a ver com Hebreus 6? Aber was hat es mit Hebräer 6 jetzt zu tun? Veja agora. Schau dir das jetzt mal an. Como criança, Wie ein Kind eu tenho uma fase de inocência. habe ich einen Start ins Leben E eu estou caminhando. und dann gehe ich. Você acha que a minha alma imediatamente vai fazer tudo certinho? Und bin nicht gezeichnet. Glaubst du, dass meine Seele von Anfang an alles richtig machen wird? Não. Nein. Eu estou em Deus. Ich bin in Gott. O poder foi imediato. Die Macht, das passierte sofort. Estou vivo. Ich bin erweckt, Mas a minha alma ainda está cheio de coisas. aber meine Seele ist noch voll von alten Dingen. Eu vou ter que pegar a palavra de Deus e colocar dentro de mim. Pegar a palavra de Deus e colocar dentro de mim. Ich muss das Wort dann nehmen, muss das in mir reinfüllen, muss das Wort nehmen, in mich aufnehmen. E aí o Espírito Santo vai falando com esse. Und dann spricht der Heilige Geist mit dem hier. E a luz da revelação da palavra vai vindo para esse. Und das Licht der Offenbarung des Wortes durchdringt dann die Seele. Por isso, 3 batismos. Deswegen gibt es 3 Taufen. Batismo na água,
Die Taufe im Körper Corpo. ist für den Körper. Batismo no Espírito, Die Taufe im Geist Espírito. ist für den Geist. E batismo no fogo, Und die Taufe im Feuer, para queimar toda a iniquidade. alles Unzulängliche zu verbrennen. Amém? Amen. Sou batizado na água, no Espírito e no fogo. Ich bin getauft im Wasser, im Geist und im Feuer. Amém? Mas o tempo vai passando. Aber mit der Zeit Esse daqui nasceu morto. ist der hier zwar tot geboren, Ele não escolheu. hat es nicht auch für sich erwählt. É herança de Adão. Das ist eine Erbschaft vom alten Adam. Mas o poder de Deus me ressuscitou. Aber die Macht Gottes hat mich wiedererweckt. Não tem mérito meu. Es gibt kein Martyrium, kein Opfer. Tem poder de Deus. Es gibt nur Kraft, Macht Gottes. Mas agora eu estou vivo. Aber jetzt bin ich lebendig. E o Espírito Santo vai falando, deixa a iniquidade. Und der Heilige Geist sagt, lass die Sünde beiseite. E na minha caminhada cristã eu erro. Und in meinem Laufe als Christ, da mache ich aber Fehler. E o Espírito Santo diz, meu filho, levanta. Und der Heilige Geist sagt aber, mein Kind, steh auf, Faz isso não. mach das nicht. Aí eu peço perdão. Dann bitte ich um Vergebung, Aí eu sigo caminhando. dann gehe ich wieder weiter, Aí eu tropeço de novo. dann stolper ich wieder. E aí o Espírito Santo diz, olha, a palavra do Senhor diz isso, isso, isso. Dann sagt der Heilige Geist aber, das Wort Gottes sagt das und das und das. E eu peço perdão. Dann bitte ich Vergebung, Tranquilo. alles kein Problem. Não pequeis. Nicht, du sollst nicht sündigen. Mas se você pecar, Aber wenn du sündigst, você tem o advogado Jesus Cristo, dann hast du einen Anwalt, Jesus Christus, que te purifica de todo pecado. der dich von aller Sünde reinigt. Mas de repente o pecado ele começa a voltar de novo com força. Aber auf einmal kommt die Sünde mit aller Kraft wieder. E você começa a cair no pecado. Und du verfällst wieder dieser Sünde. E o Espírito Santo diz, meu filho, deixa isso. Und der Heilige Geist sagt wieder, lass das, mein Kind. Você diz, não, tem nada a ver não. Und dann sagst du, nee, das hat doch gerade gar nichts damit zu tun. E você continua fazendo. Und du sündigst weiterhin. E o Espírito Santo diz, meu filho, faz isso não. Und der Heilige Geist sagt weiterhin, mein Kind, mach das nicht. E vai passando um ano, Und dann gehen die Jahre vorbei, 2 anos, 2 Jahre, 5 anos, 5 Jahre, 10 anos. 10 Jahre. E você vai continuando na prática do pecado, Und du machst weiterhin diese sündigen Sachen. da injustiça, Der nicht gerechten Dinge, da maldade. dass du machst schlechte Dinge. Veja, o que fala com a tua alma na Bíblia? Was mit deiner Seele spricht, O que fala com a tua alma? was spricht deine Seele an? A palavra. Das Wort. O Espírito fala com o teu espírito. Der Geist spricht mit deinem Geist, der Heilige Geist spricht mit deinem Geist. E ele traz luz. Und er bringt Celular. Licht. Aqui, Apostel. Okay. Los. Isso. Veja, ele traz. É como que ilumine a Bíblia. Não, assim para ele. Na cara. Não. Isso. É assim: o Espírito fala Der Heilige Geist spricht e traz revelação und gibt Offenbarung da palavra sobre a alma dele. von dem Wort für deine Seele. Quem já leu um texto que diz: Poxa, Wer hat denn schon mal einen Text gelesen und hat gedacht, eu já tinha lido, mas eu nunca tinha entendido. ich habe das zwar schon mal gelesen, aber ich habe es bisher nie verstanden. Aquilo foi uma revelação. Das war eine Offenbarung. Estava escuro para você. Für dich war das im Dunkeln. Mesmo que você já tivesse lido um monte de vezes. Obwohl du das schon sehr viele Male gelesen hast. Estava escuro. Es war für dich verborgen. Mas de repente, uma luz. Aber aus dem Nichts kam ein Licht. Aí sim veio do Espírito Santo para o teu espírito, para a tua alma. In dem Moment kam es vom Heiligen Geist, von deinem Geist in deine Seele. Amém? Amen. Revelação. Offenbarung. Mas o Espírito está trazendo revelação. Aber der Geist bringt Offenbarung. E a tua alma diz, não, não quero. Und deine Seele sagt, nein, das möchte ich nicht. Vai fortificando uma estrutura
Es wird eine Struktur gebildet. vai fortificando estruturas, Es werden weiter Strukturen, vai fortificando estruturas, weiter Strukturen gebildet. não há mais revelação, Es gibt keine Offenbarung mehr. e vai fortificando estruturas. Diese Strukturen werden weitergebildet. Você fecha a Bíblia Du schließt die Bibel. e não tem como mais o Espírito Santo te convencer. Dann gibt es keine Möglichkeit mehr, dass der Heilige Geist dich überzeugt. Romanos 1. Römer 1. Aqueles que conheciam o Senhor Diejenigen, wo den Herrn kennen, não glorificaram como Deus. Não deram glória como Deus. können den Herrn nicht mehr anbeten, so wie Gott. Römer 1. Mas antes permaneceram nos seus pecados e nas suas cobiças. Vorher waren sie in der Sünde gefangen. Deus os entregou. Und deswegen hat Gott uns verstoßen. Veja só. Schau mal. O Espírito Santo então começa a ser entristecido. Der Heilige Geist wird dann traurig. Você extingue o Espírito Santo de você. Du drückst den Heiligen Geist von dir weg. O teu espírito agora, por livre vontade, Dein Geist, durch den freien Willen, volta para a sepultura. geht dann wieder ins Totenreich. Morreu. Ist gestorben. Hebreus capítulo 6. Hebräer Kapitel 6. É impossível. Es ist unmöglich. Alguém que tinha sido iluminado, Derjenige, der schon mal beleuchtet war, conheceu a palavra das Wort gekannt hat e caminhou na iniquidade, não querendo ouvir o Espírito Santo. der schon in der Sünde gelaufen ist, Ele caiu. wenn er einmal gefallen ist, schafft er es nicht wieder von allein hochzukommen. Ele decidiu cair. Er hat sich dazu entschieden, zu fallen und aufzugeben. Esse não tem mais volta. Derjenige hat keinen Weg mehr, keine Möglichkeit mehr. Por que não tem mais volta? Wieso kann er nicht mehr zur Errettung zurückkommen? Porque não tem como Cristo voltar de novo para morrer por ele. Weil Christus kann nicht nochmal zurückkommen und nochmal für ihn sterben. Se Jesus já morreu por nós, Wenn Jesus schon für uns gestorben ist, você experimentou do que é melhor de todo o universo du hast von dem Besten vom Besten gekostet e decidiu não ficar com ele, und hast dich dazu entschieden, nicht gemeinsam mit ihm zu gehen, não tem outro melhor para você. gibt es nichts noch Besseres für dich. Entendeu? Habt ihr das verstanden? Então não é eu pequei ou eu fiz alguma coisa, pronto, não tem mais solução para minha vida. Also es ist nicht so, dass ich habe jetzt einmal gesündigt, so jetzt gibt es keine Lösung mehr für mein Leben. Não, não é isso. Nein, das ist nicht das. É a decisão de continuar a desobediência, maldade, perversidade. Es ist die Entscheidung, immer wieder das Schlechte, das Falsche zu tun. E o Espírito Santo te alertando, te alertando, te alertando. Und der Heilige Geist spricht und spricht immer wieder zu dir. E de repente ele não te alerta mais. Aber dann kommt einmal die Situation, dass der Heilige Geist nicht mehr mit dir sprechen wird. Como eu sei que eu estou com Cristo? Woher weiß ich, dass ich dann mit Christus bin? Cada erro que eu cometo, Jeden Fehler, den ich tue, a voz do Senhor me alerta. wird die Stimme des Herrn mich aufrichten. Sabe aquele peso? Eu não deveria ter feito isso. Kennst du diese Schwere, wenn du fühlst, oh Mensch, das hätte ich jetzt nicht machen sollen? Então significa que o teu espírito está vivo. Das bedeutet, dass dein Geist in dem Moment noch wach ist. Enquanto você tem aquela voz que diz, não faça isso. Wenn du diese interne Stimme hast, du sagst, nein, tu das nicht. O Espírito Santo está falando com o teu espírito. Spricht der Heilige Geist mit deinem Geist. Mas o dia que você estiver fazendo as coisas más e falando, é assim mesmo que eu tenho que fazer, Aber in dem Moment, wo du sagst, genau so muss ich das tun, o Espírito Santo já não está falando com o teu espírito. genau dann wird der Heilige Geist nicht mehr mit deinem Geist sprechen. Isso é um mau sinal. Das ist sehr schlecht. Entenderam? Versteht ihr das? É o nível de maldade. Die Schwere der Sünde. Nesse caso, não tem mais volta. In diesem Fall, wenn du die Stimme nicht mehr hörst, gibt es kein Zurück mehr. Queridos, preste atenção nisso. Pass bitte auf, meine Lieben. Sabe qual que é a pior coisa que nós podemos ouvir na vida inteira? Wisst ihr, was das Schlimmste ist, was wir in unserem Leben jemals hören können? É quando alguém que foi instituído como um mentor Das ist, wenn ein Mentor disser para você, zu dir sagt, faz o que você quiser. mach doch, was du willst.
Sabe que é a pior coisa que você pode ouvir na vida? Weißt du, was das Schlimmste ist, was du in deinem Leben hören kannst? É quando um pai fala isso para você. Das ist, wenn ein Vater sowas zu dir sagt. Faz o que você quiser. Mach doch einfach, was du willst. Sabe o que é isso? Weißt du, was das ist? É essa pessoa te entregando para você mesmo. Das ist, diese Person überlässt dich dir selbst. O apóstolo Paulo pediu para entregar um homem ao diabo. Der Apostel Paulus bat jemanden, eine Person dem Teufel zu überlassen. Pega esse homem, Nimm diesen Mann entrega ele ao diabo. und übergib ihn dem Teufel. Na segunda carta, Im zweiten Brief, o homem estava sendo reintegrado à igreja. desculpa. Ele estava sendo reintegrado na igreja. Im zweiten Brief wurde dann dieser Mann der Kirche wieder zurück übergeben. Até mesmo quando nós somos entregues ao diabo, nós temos solução. Selbst wenn wir dem Teufel schon einmal übergeben worden sind, gibt es eine Lösung. Mas quando nós somos entregues a nós mesmos, Aber wenn wir uns selbst überlassen werden, não temos mais solução. gibt es keine Lösung mehr. Sabe por quê? Weißt du warum? Quando você chega para o teu pai e diz, deixa eu fazer isso. Weil wenn du zu deinem Vater kommst und sagst, lass mich das machen, Ele diz, não, filho, não faça isso. und er sagt, nein, mein Kind, mach das nicht. Ah, mas eu quero fazer. Und er sagt, ich möchte es aber machen. Não, filho, não faça isso, não é bom. Nein, mein Kind, mach das nicht, sagt er. Ah, mas eu quero fazer, eu quero fazer. Und das Kind sagt, Mann, aber ich möchte es machen, ich möchte es machen. Não, filho, isso é ruim, vai te prejudicar. Und der Vater sagt, nein, es wird dir schlecht tun, mach's nicht. Mas eu sei o que eu estou fazendo. Und das Kind sagt, ich weiß aber, was ich tue. Tá bom, filho, faça o que você quiser. Sagt der Vater irgendwann, okay, Kind, mach doch was. Podemos falar isso agora na vida cristã. Das können wir auf das Christentum übertragen. Deus diz, filho, não faça isso. Gott sagt, mein Kind, mach das nicht. Não, mas eu sei o que eu estou fazendo. Und du sagst, nein, ich weiß, was ich tue. Não, não faça isso. Gott sagt, nein, tu das nicht. Não, Senhor, eu consigo, eu dou conta. Aber nein, Herr, ich schaffe das, ich pack das. Não, meu filho, não faça isso. Mein Kind, nein, tu das nicht. Senhor, o senhor não sabe o que o senhor está falando. Und du sagst, Herr, du weißt doch gar nicht, was du tust. Então tá bom, faça o que você quiser. Dann sagt Gott, okay, dann tu doch, was du willst. Esse é o momento final de um ser humano. Das ist das Ende von einem Menschen. Deus os entregou a si mesmo. Gott überlässt uns selbst. Que você nunca chegue nesse estado. Dass du niemals an diesen Punkt kommen magst. Ouça a voz do Senhor. Höre die Stimme Gottes. Amém? Amen. Obrigado. Ficou alguma dúvida? Gibt es irgendwelche Fragen? Nein. Nein. Fragen, Offenbarungen? Alle fertig. Veja só, esse é um ponto central de tudo isso, que nós colocamos como viver o novo. Das ist ein zentraler Punkt von dem Beginn eines Neuanfangs. O viver o novo de Deus, Das Neue von Gott leben, ele está relacionado ao meu nível de fundamento do reino que eu vivo. hat etwas damit zu tun, mit der Ebene der Fundamente von dem, wovon ich überzeugt bin, von dem, was ich lebe. Então, trabalhamos esses pontos até agora. Also, wir haben bisher diese Punkte jetzt bearbeitet. Não tem como eu viver coisas novas Es geht nicht, dass ich etwas Neues lebe, se eu continuar sempre com o mesmo estilo de vida. wenn ich weiterhin im gleichen Lebensstil gefangen bin. E o estilo de vida de um cristão é o estilo da entrega. Weil der Lebensstil eines Mannes, eines Menschen ist, sich übergeben. O que é isso? Warum ist das so? Porque olha de novo aquilo que nós falamos do espírito, alma e corpo. Schaut, lasst uns nochmal das beleuchten, was wir gerade besprochen haben. Körper, Seele und Geist. Jesus, ele não... me entenda bem, Jesus, ele não morreu
Jesus ist nicht gestorben, da forma que o ser humano morreu. so wie ein Mensch gestorben ist. Porque a morte vem pegar o homem. Weil der Tod kam, um den Menschen zu nehmen. Porque nós comemos do fruto do pecado. Weil wir von der Frucht der Sünde gegessen haben. A morte não viria pegar Jesus. Der Tod kam nicht, um Jesus zu holen. Porque Jesus diz, aí vem o príncipe desse mundo, mas ele não tem nada em mim. Weil Jesus hat gesagt, hier kommt der Prinz der Welt, aber er hat nichts, wo er mich anklagen kann. A alma e o espírito de Jesus não era o pagamento do pecado. Die Seele und der Geist von Jesus war nicht die Bezahlung für die Sünde. O seu pecado. Von seiner Sünde. Porque ele não tinha pecado. Weil er hatte keine Sünde. Mas ele decidiu. Aber er hat sich entschieden. Ele foi. Er ging. É diferente de alguém vir buscar. Das ist ein Unterschied, ob jemand kommt, um zu holen. Agora preste atenção no fundamento da Bíblia. Beachte jetzt mal Fundament der Bibel. Aquele que tenta salvar a sua vida, derjenige, der versucht, sein Leben zu retten, vai perder. wird es verlieren. Mas aquele que entrega a sua vida, aber derjenige, der sein Leben übergibt, ganha. wird es gewinnen. Esquisito isso. Komisch, oder? Por quê? Warum? Porque é o princípio. Weil das ein Prinzip ist. Eu tô vivo. Ich bin lebendig. E a morte vai vir me pegar. Und der Tod kommt, um mich zu holen. Mas antes dela vir me pegar, aber bevor sie kommt, um mich zu holen, eu vou até ela. Gehe ich zu ihr. Eu me entrego. Ich werde mich ihr hingeben. Porque se eu me entrego por vontade própria, weil wenn ich hingehe, um mich selber aus eigenem Willen zu übergeben, o que acontece? Was passiert dann? Eu ganho ela na eternidade. Werde ich sie nämlich gewinnen. Isso não é um suicídio. Das ist kein Selbstmord. É eu estar vivo. Das ist es, ich bin lebendig. Mas eu não estou querendo desfrutar a minha vontade. Aber ich möchte nicht meinen eigenen Willen leben. Eu quero viver a vontade dele. Ich möchte seinen Willen leben. Então eu entreguei a minha vida. Deswegen habe ich mein Leben übergeben. Qual é o sentido da vida? Was ist der Sinn des Lebens? Viver a vida. Das Leben zu leben. Viver a vida. Das Leben zu leben. Então eu decido. Also entscheide ich. Se eu vou viver aqui, ob ich hier lebe, eu quero viver ele. Ich möchte ihn leben. Então eu me entreguei. Deswegen übergebe ich mich. Eu fui pro altar. Ich bin zum Altar gegangen. Então a morte já não tem mais como me pegar. Also kann der Tod mich nicht gefangen nehmen. Porque a morte só pode pegar quem está vivo. Weil der Tod kann nur den gefangen nehmen, der lebendig ist. E se eu morrer, aber wenn ich sterbe, a morte não tem mais como me pegar. Hat der Tod gar nichts, um zu holen. Por isso que a Bíblia diz. Deswegen sagt die Bibel. Que a lei da morte. Das Gesetz des Todes. Só opera em quem está morto. Funktioniert nur an dem, der tot ist. Mas se eu morrer na morte de Cristo, aber wenn ich den Tod von Christus sterbe, certamente viverei na sua ressurreição. Werde ich bei seiner Wiederauferstehung leben. Então, o fato de entregar Also, der Fakt, dass ich es übergebe, é o maior princípio do cristianismo. Ist das größte Prinzip des Christentums. Por isso esses homens não amaram a sua vida. Deswegen liebten diese Männer nicht ihr eigenes Leben. Mas entregaram a Deus. Aber sie haben es Gott übergeben. Isso é loucura. Das ist echt verrückt. Por isso que a avareza Deswegen ist die Lehre é a pior é o pior veneno para o cristão. Das ist das schlimmste Gift für einen Christ. Mas a gente vê a avareza só como questão financeira. Wir sehen die Lehre nur im Bereich der Finanzen. Não. Aber das ist es nicht. A avareza é tudo aquilo que eu quero ajuntar. Diese Lehre ist all das, was ich gerne sammeln möchte. Não, eu não dou meu tempo. Dinge. Nein, ich möchte meine Zeit nicht hergeben. Porque o meu tempo é precioso. Weil meine Zeit ist sehr wertvoll. Não, eu não vou dar as minhas emoções. Meine Emotionen nicht. Porque eu só tenho uma vida. Weil ich habe nur ein Leben. Ah, eu não vou entregar minha economia. Ich übergebe nicht meine. Porque eu suei para trabalhar, para ganhar. Meine Dinge, weil ich habe mich echt abgemüht, das alles zu haben. Entrega. Übergib's. Quer ser discípulo? Möchtest du Jünger sein? Negue-se a si mesmo. Verleugne dich selbst. Tome a tua cruz. Nimm dein Kreuz. E siga. Und geh. Entrega. Übergib's.
Entrega. Übergeb's. Entrega. Übergeb's. É só isso que Jesus pediu. Das ist nur das, was Jesus gebeten hat. Por que ele diz entrega? Wieso sagt er, übergebe es? Porque a decisão própria de não viver segundo eu quero. Weil das ist das selbstbestimmte Recht, nicht das zu leben, was ich selber möchte. Romanos 12. Römer 12. Coloque o teu corpo. Nimm deinen Körper, Entrega como altar. übergebe es als Altar, Entrega como sacrifício. übergebe es als Opfer. Esse é um culto racional. Das ist ein richtiger Gottesdienst. Então, o culto Der Gottesdienst, é o que eu entrego. hier übersetzt mit Schlachtopfer, das ist das, was ich übergebe. Não tem culto sem entrega. Es gibt keinen Gottesdienst, ohne dass man sich hingibt. Você vai cultuar, Willst du Gottesdienst halten? o que você vai entregar? Was übergibst du? Entendeu? Versteht ihr das? Você veio aqui, Du bist hergekommen, mas a tua alma não está aqui? aber deine Seele ist nicht hier. Não tem culto. Dann gibt es keinen Gottesdienst. Entende? Versteht ihr das? Eu preciso entregar. Ich muss mich hingeben. E o que o diabo quer fazer? Und das möchte der Teufel aber tun. Übergib dich nicht. E Deus está dizendo, me entrega. Und Gott sagt aber, gib's mir. Se entrega. Übergib dich mir. Se lança. Sich mir hin. Confia. Vertraue. É só uma fase. Es ist nur eine Phase. Você morre, Du stirbst, mas você ressuscita. aber du wirst wieder aufstehen. E quando você ressuscitar, Wenn du wieder aufstehst, é uma outra dinâmica. wird es etwas anderes sein. Não tem como os céus governar sobre os mortos. Os céus só governam sobre os vivos. Die Himmel können nicht über die Toten regieren. Die Himmel können nur über die Lebendigen regieren. Por isso eu tenho que morrer e ressuscitar. Deswegen muss ich sterben und wieder aufstehen. Eu tenho que morrer e ressuscitar. Ich muss sterben und wieder aufstehen. Eu tenho que me lançar nele Ich muss mich auf ihn werfen e ressuscitar nele. und in ihm wieder auferstehen. Essa é a nova vida. Das ist das neue Leben. Então você não vai viver o novo de Deus Also wirst du nicht das Neue von Gott leben, se você não se entregar. wenn du dich ihm nicht übergibst. Do que você tem medo? Vor was hast du Angst? O que você tem medo? Vor was hast du Angst? Todas as vezes que Deus for falar alguma coisa com você, Jedes Mal, wenn Gott mit dir etwas sprechen möchte, ele vai começar com uma entrega. wird damit beginnen, dass du etwas hergeben musst. Entende? Verstehst du das? Não tem como eu servir o Senhor sem uma entrega. Wir können dem Herrn nicht dienen, wenn wir ihm nicht etwas übergeben. Vou dizer isso de novo, não estamos dizendo de dinheiro, Ich sage das nochmal, das hat nichts mit Geld zu tun. estamos dizendo de vida. Wir sprechen hier von Leben. Por isso o evangelho não está tendo um poder. Deswegen hat das Evangelium keine solche große Kraft. Por isso nós vivemos um evangelho sem poder, Deswegen leben wir ein Evangelium ohne Macht. que é um evangelho intelectual. Das ist das intellektuelle Evangelium. O evangelho de poder é o evangelho de espírito, de vida, de entrega. Evangelium mit Macht ist das Evangelium voll von Geist, voll von Hingabe. Essa palavra entra dentro de mim Das Wort kommt in mich hinein e ela me transforma na palavra viva. und sie transformiert mich in das lebendige Wort. Amém? Amen. Por isso falamos Deswegen sagen wir do perdão. von der Vergebung. O que é perdão? Was ist Vergebung? Entregar. Ist sich hingeben. Alguém me deve Irgendjemand schuldet mir e eu sou o credor dele, und ich bin sein Gläubiger, mas eu entrego essa dívida. aber ich stelle die Rechnung auf Null. O que é o orgulho? Was ist der Stolz? A falta de entrega. Es ist das Fehlen der Hingabe. Eu mando na minha vida. Ich soll bestimmen über mein Leben. Não, entrega. Gib das hin. Amém? Amen. Entrega. Gib's hin. Essa é a essência do cristianismo. Das ist die Essenz vom Christentum. Você quer viver o novo? Möchtest du das neue Leben? Você vai ter que entregar o velho. Dann musst du das alte weggeben. Quer viver algo novo? Möchtest du etwas Neues leben? Entrega o velho. Gib das alte weg. Você não pode manter os dois juntos. Du kannst nicht beides haben. Veja, Schau.
A gente olha o caminho de Deus e o caminho do mundo como caminhos paralelos. Wir sehen den Weg von Christus und den Weg der Welt als Parallelwege. É assim, eu estou andando aqui, é como essas duas linhas. Esse é o caminho de Deus, esse é o caminho do mundo. Das ist wie wenn das hier, das linke ist der Weg von Gott und das oben ist der Weg der Welt. Não, não é assim. Das ist es aber nicht. Não é caminhos paralelos. Es gibt keine parallele Wege. São caminhos opostos. Es sind gegenüberliegende Wege. Se eu estou caminhando o caminho de Deus, Wenn ich den Weg von Gott gehe, eu estou me distanciando do caminho do mundo. entferne ich mich von dem Weg der Welt. Se eu sou amigo de Deus, Wenn ich ein Freund Gottes bin, eu sou inimigo do mundo. bin ich ein Feind der Welt. Se eu sou amigo do mundo, Wenn ich ein Freund der Welt eu bin, sou inimigo de Deus. bin ich Feind von Gott. À medida que eu caminho em um caminho, Gemäß dem, was ich gehe, eu me distancio do outro. entferne ich mich von dem anderen Weg. Você não anda em paralelo. Du kannst nicht parallel laufen. São caminhos opostos. Zwei gegenüberliegende Wege. Por isso que nós estamos dizendo, para você entrar em um novo caminho, Deswegen sagen wir, wenn du einen neuen Weg gehen möchtest, você vai ter que sepultar o antigo. deswegen musst du den alten Weg hinter dir lassen. Entrega. Gib's hin. Por que tem que fazer isso? Warum müssen wir das tun? Porque senão eu vou mantendo os dois juntos. Weil sonst hast du beide Wege zusammen. E vou dizer, se não der certo esse daqui, Weil dann werde ich sagen, wenn das hier nicht funktioniert, eu volto para esse daqui. dann gehe ich zu dem anderen. Não. Nein, Veja só. schau mal. Imagine que eu estou grávido. Brincadeira. Imagine que eu estou. Imagine uma mulher grávida. Stell dir jetzt mal eine schwangere Frau vor. Ela tem a opção de ficar grávida. Sie hat die Option, schwanger zu werden. Mas depois que ela engravidar, Aber nachdem sie schwanger wurde, ela tem a obrigação de dar à luz. hat sie die Verpflichtung, das Kind zu gebären. Não tem como ela dizer, não estou gostando não, vou parar aqui. Sie hat keine Möglichkeit zu sagen, jetzt hier gerade gefällt es mir nicht, ich höre jetzt direkt hier auf. Eu vou parar no terceiro mês, Ich höre jetzt hier auf im 3. Monat, daqui 2 anos eu volto. in 2 Jahren komme ich zu diesem Punkt wieder zurück. Tem como? Geht es? Você começou a dar à luz, Du hast angefangen, Leben zu você schenken. tem que ir até o fim. Du musst bis zum Ende gehen, Senão você morre. sonst stirbst du. Se não der à luz, morre. Wenn du kein Licht gibst, stirbst du. Então, quando você começa um novo, Also wenn du das Neue gehst, esse é o problema. das ist das Problem. Quando você vê que as coisas estão apertando, Wenn du merkst, dass die Dinge enger werden, aí você diz, não, vou parar aqui. dann sagst du, oh nee, ich höre hier auf. Você não pode parar. Du darfst nicht aufhören. Ou você rompe, Entweder überwindest du ou você morre. oder du stirbst. Entenderam? Versteht ihr das? Todo novo, Jedes Neue ele é um rompimento. ist ein Überwinden. Se parar, Wenn du bleibst, você não fica estagnado. dann bleibst du nicht genau an diesem Weg stehen, an dem Punkt. Você retrocede muito. Du kehrst zurück. Por isso nós precisamos nos entregar. Deswegen müssen wir uns übergeben. Terminamos esse dia Wir beenden diesen Tag, dizendo isso. indem wir sagen, Se você não entregar, wenn du nicht übergibst, nunca viverá um novo. wirst du das Neue niemals leben. Eu quero te convidar Ich möchte dich dazu einladen, a ter um tempo de entrega. einen Moment der Übergabe zu haben. Eu tinha 16 anos de idade Ich war 16 Jahre alt, quando ouvi a voz do Senhor. als ich die Stimme vom Herrn gehört habe. Eu tinha muitos sonhos, Ich hatte viele Träume, mas o Senhor me chamou para pastorear. aber der Herr hat mich gerufen, Hirte zu werden. E eu não sabia nem o que era isso. Und ich wusste noch nicht mal, was das heißt. E eu disse, Senhor, Und ich habe gesagt, Herr, não sei como fazer. keine Ahnung, wie das geht, Mas o Senhor disse para mim que ia me usar. aber der Herr hat mir gesagt, dass er mich gebrauchen wird. Eu te entrego a minha vida. Deswegen übergebe ich dir mein Leben. Como vai ser? Wie es sein wird? Não sei. Keine Ahnung. Mas a única coisa eu sei. Aber das Einzigste weiß ich. Eu te entrego a minha vida. Ich übergebe dir mein Leben. Agora eu não tenho mais sonhos. Jetzt habe ich keine Träume mehr. Eu não tenho mais expectativas. Ich habe keine Anforderungen mehr. Só faça. Ich mache es einfach. Me ensina. Zeig mir das, wie das geht, Gott. Só isso. Nur darum geht es. Tenho 43 anos hoje. Ich bin 43 Jahre alt. São 20, quase 27 anos de cristão.
fast 27 Jahre alt, so als Christ. Nunca retrocedi. Niemals bin ich zurückgewichen. E nunca pensei em retroceder. Und niemals habe ich daran gedacht, zurückzukehren. Porque um dia eu fiz uma oração. Weil einen Tag habe ich ein Gebet gesprochen. Eu me entrego, Senhor. Ich übergebe mich dir, Herr. Não tem como pegar de volta. Ich kann dieses Gebet nicht zurücknehmen. Hoje eu quero terminar falando isso e fazendo isso. Heute möchte ich das hier damit beenden, das zu sagen und das auch zu tun. Você quer viver? Möchtest du leben? Se entrega. Dann übergib dich. Você quer que Deus te use em um novo? Möchtest du, dass der Herr dich im Neuen gebraucht? Se entregue. Dann übergib dich ihm. Mas saiba, Aber weiß, Ele vai fazer do jeito dele, er wird es auf seine Art machen. não do teu jeito, Nicht auf deine Art, do jeito dele. auf seine Art. A vassoura não fala para quem está varrendo, não é assim que eu quero que me varra. Der Besen sagt nicht zu den Kehrenden, nein, das ist nicht so, wie du fegen sollst. Fique em pé. Steh bitte auf. Quer viver o novo? Möchtest du das neue Leben? Se entregue. Übergib dich ihm. Se você hoje quer fazer esse ato, Wenn du heute diese Handlung durchführen möchtest. nós abrimos os lugares da igreja. Wir öffnen die Orte der Gemeinde. Faça essa oração. Mach dieses Gebet. Coloque uma adoração, fazendo favor. Pode ser, pode tocar. Se você quiser, no teu lugar, se você quiser vir na frente, se você quiser, do jeito que você quiser, sentar, ajoelhar, deitar, mas hoje se entregue. Wenn du möchtest, komm nach vorne. Wenn du möchtest, knie dich an deinen Platz hin, mach die Augen zu, geh dahin, wo es dir am bequemsten ist, aber führe diese Handlung durch und übergib dich ihm. Feche os olhos e comece a orar. Mach deine Augen zu und fang an zu beten. Não tem a ver comigo, Das hat nichts mit mir zu tun. tem a ver com você Es hat etwas mit dir zu tun e o Senhor. und dem Herrn. Se entregue. Übergib dich.